Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Iyo, marilah ka dibari. Sapatah ado duo. Iyo, badaratin, iyo, badaratin, min haza kulla tamani. Ya barangkun, ya barangkun. Iyo, itulah bunyinya. Iyo, kalau dipanjangkan, amuah maleo-leo. Iyo, kini lah baitulah. Iyo, baraka eloknyo. Iyo, baru nan taraso kaluakan lah sajo. Iyo, baolah kan bana, iyo, lai samalam nangko. Iyo, cukuik lah nan diambo, iyo, lai nan samarang sajo. Inyo ndak buliah galak deh. Wahai lah sahabat, tolong sudaro. Olah, olah, gara-gara lah dari kami lah dari batu. Iyo lah. Samo lah konsep tadi. Inyo ndak buliah galak, inyo galak tu. Awak lah pangalak. Nyamuk minyak engkau. Ni, tiga. Ya Allah, ya Tuhan. Ya, mana rakun? Lima ajil kulil. Tapi awak di bawah. Mana? Ni, ya Allah, ni. Mas baik main. Tujuah ribu lalok. Ni, ya Allah. Ya, kan aku. Lagu nak rapek di bawah tu. Bukan lagi, gue sarap. Ya. Dia nak suara nak tentuan. Ya Allah, Tuhan. Ya, payah sudah. Ya, payah sudah. Ampun. Ndak waris saputannya 3 juta. Pasti kau kalau minta pun 3 juta. Ya. Kako payah. Kau mangecek mahal, ya. Iya. Mahal aja. Cuma lah masalah baik. Pasal serak. Iya. Baik, baik, tinggi, baik, aku. Aku lah panik, mana ada pasal ya. Aku lah kau. Ini kan tak kering. Tak kering, Mak. Lalu pandai mah lagu tu nak rapek awak. Pasang sandu lo. Lagu nak rapek lah mulai ka. Ayo, nak awak tadi semua suan motor. Allah, Allah, Rabbi, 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 Allah, Rabbi, Batuan kito Nabi Muhammad, pangulu kito, wahai sahabat, andai dan tolan. Nan mulo-mulo kami sambahkan kapado si alek atau si pangkalan, nan telah maundang ka ini jamuan, jokok nan jauah surek lah dilayangkan. Jokok nan ampir pinang lah dikapurkan, sakarang lah tibo di ini jamuan. Panek lah raso baparatian, palak lah raso bapalinduangan, jokok nan auih aia nan barikan, jokok nan litak lah babari makan. Kini lah tibo pulo parmintaan daripado silang bapangka di ini jamuan, nan taragak di mato andak mancaliakkan. Ai, taragak di salero alah dimakan. Ai, buah nan ranun baraso dimakan, buruah nan jinak baraso di tangan. Lah raso di bibia sitapinyo cawan, jokok di kami salaku undangan, kandak biaso kami barikan, pintak biaso kami palakukan, jokok nan lai bapantang basambunyi, jokok nan indak bapantang mambari. Sabab baitu katonyo kami, sabalun kandak ka kami bari, sabalun pintak ka kami isi. Dek kami ko kurang baso jo basi, nan tuo ko kurang tahoromati. Ai, samo gadang ko kurang tapargauli, nan ketek ko kurang di kami takasiahi, rila jo maaf kami dibari. Ai, mukasuik pinonton nan datang kamari, dari bukik alah manuruni, dari lurah alah manaiki. Oh, nan dari ilia lah tibo di sini, nan dari mudiak pun lah hadir di sini. Andak mandangakan curito silawai kami, ko silawai kami dimisalkan urang, umpamo balai Kota Padang Panjang, balainyo rami pagi jo patang. Tibo dek kami nasibnyo malang, bendinyo buruak, kudo lah pincang, lari maringkuik dek panyakik jo malang. Itu. Iyo, jan lah ditom. Ayah nan lah buang aia. Nasibnyo mah. Andai dan tolan. Nabi kito alah masuak sarugo. Oh, jan, wahai sahabat, Nabi telah masuak. Oh, daro, oh, dana kala disambuang alah dari kami. Aduh, panah Arjuna lah mulo panah. Atau yo lai dari lah guru tu lah dilaksanakan. Aduh, yo basilawai dulah alah pado malam. Anak ko delai yang kalah tadi sabuik alah delai apo di ibaco. Kalanyo apo langkah dibaco. Lai karano lah dinyo kami alah nan di jarang ama. Asuah. Jarang lanyo bana. Alah dek bacano. Oh, iko lah dek ini lah. Ayo. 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 Oh, lai ma kami cari, di mano ilangnyo? Ya mulai, ya mulai. Oh, lai kami japo, di mano tingganyo? Ibarat iyo nan mati, nan tantu kuburanyo. Iyo mulai, iyo mulai. Ibarat iyo ka bana, nan tantu sumuanyo. Oh, kami nan mangaji sapatah jo. Aduh. Lai karano pangajian, lai pantiang dek. Kito. Iyo, pantiang sakali. Dalam agamo. Agamo lah Islam, agamo kito. Rasulullah jo tagah, dolah di dalamnyo. Ai, utang di kito, manjalankan sajo. Oh, wahai sahabat, lai andai dan tolak. Lai nan jo kalanyo sungguah, hai sayang di badan. Pati sabayang lai kito rusuahkan. Ade aka singkek, lai pikiran kurang. Indak mangapo, indak baruah. Onde asa lai tantu, alah dipaham sembayang. Kepeang dicari, karano untuak urang. Onde elok lah tampuah, alah di jalan nan tarang. Aratinyo jalan lai, wahai sahabat. Iyo, den dek lah rukun lai sarato syarat. Siapo manampuah, alah tantu salamaik. Hai, siapo maninggakan, tantulah sasek. Oh, kabanyakan umaik lah dimasuak sekarang. Ka ilia ka mudi, malenggang-lenggang, mancari napasu lai paruik dah kanyang. Mulai dari mulonyo ketek, iyolah sampai gadang. Lah sampai tuo, lah dipandang urang. Lah putiah di kapalo, alah bantualah malang sakali tidak babuek sambayang. Oh, itulah sangaiklah bodohnyo urang. Lai nyo sangko tuo, kumbali buyang, nyo sangko duo kali dunia ko takambang. Manembak lai ruso jo kijang, oh, masih yo salah tu tak dapek diulang. Ajo kalau kanai, bareh manyandai, tapi lah ko indak, oh, apo ka tenggang, oh, tangan lampuah babaliak pulang. Alah pikiri bana deh, adiak nan kakak. Oh, iduik manusia dengan agamo. Oh, iduik binatang lai jo napasu sajo. Lai kito manusia, ko nan lah baagamo. Manusia apo lai namonyo itu? Oh, buliah dicaliak Cino jo Bulando. Oh, sangaik kuaiknyo mamegang igamo. Ai, agamo urang kafir lah dek kaum Bulando. Manyambah api lai apo barhalo. Alah kito Islam lai sudahlah tantu. Kok indak sumbayang limo wakatu. Alah manusia apo namonyo itu? Ondeh kafir nagalek Islam ndak tantu. Oh, akia ka narako lai badan terburu. Oh, api bana lah wahai dunsanak. Iduik di dunia baraso kalam. Baraso tasadang amelan jo perak. Suko-suko lai galak jo anak. Buek sembahyang sakali tidak. Oh, itulah urang nan binguang bongan. Dalam narako. Nandeh badan tacampak. Oh, pikiri bana lah dimasuak sekarang. Kebanyakan kito lai di zaman sekarang. Lai bajanjinyo janji lah buek sembahyang. Di tahun di muko, di bulan akan datang. Manantikan anak sabalum gadang, manunggu minantu lah sampai pulang. Samantaro bajanji, nyawa lah lelang. Onde lah ka narako, badan bakumbang. Pikiri bana lah, oi sudaro. Oh, adopun kasih lai ampek parkaro. Iyo, lai partamo kasih. Kapado lai harato. Kaduonyo kasih, iyo lai ka tampek nangko. Oh, katigo kasih lai ka amal saleh. Oh, kaampeknyo kasih ka amal dan iman. Wahai saudaro, iyo andai dan tolan. Kasih ka harato lai nan kami tarangkan. Samantaro lamak, apo-apo dimakan. Jikalau pai lai tibo di rangkuangan. Kasih lah ka harato, bela putuih di sanan. Lah jo kalau kasih, oleh ka tampek nangko. Oh, di tampek lahat. Iyo, di tampek lahat, antah bamano. Ojo kalau kasih ka tolan sahabat. Apobilo kito sampai wafat, iyo datang samonyo lai kaum kiamat. Mauruangi kito, langau jo lalat. Mahantarkan kito nan iyo ka lubang lahat. Kuburan timbul lai iyo talaki tamat. Kasih ka harato nan lai sayang nan lah tamaik. Lah jo kalau kasih, oh, ka amal dan iman, ka amal dan Paolah nan titian. Paolanyo paliaro. Siratal mustaqim, namo titiannyo. Oh, salamar badan, masuaklah ka sarugo. Kabanyakan umat di zaman bakini, lai balabiah bana, lai mancari pitih. Alah indak dikana, lai ikuik ka mati. Ayo sangko salah, lai indak kumbali nyawa. Mako putuih jo apo diganti. Apobilo kito lah sampai mati tigo. Walai sajo, oi, kapan urang bari. Oleh kain lah den putiah, oh, indak lah den baragi. Tigo walai lah den nyo sajo, oh, indak lah den balabiah. Oh, arato nan banyak, sangketo nan buliah, lai awak nan baya, lai urang nan buliah. Oh ama, oh ama, jan dipaso den nai. Kawin jo urang gaek, ndak mungkin lah ka sasuai. Kawin jo urang tuo, mungkin den nai ka marasai. Oh ama, oh ama, jan dipaso den nai. Kawin jo urang tuo, mungkin lah ka sansai. Iyo, ahai lah sahabat. Iyo, tu lah sudaro. Dari soal iyo pangajian. Sakian lah dibaco. Oh, sakian lah dulu. Iyo, dari kami nangko. Oh, lah sabagai lah disambuangan curito lah nan putuih cako. Iyo, putuih lah dibasambuang, yo soal lah biaso. Oh, biaso iyo lah nan di kito nan samo tukang lah curito. Oh, samo tukang curito. Iyo lai pado saat nangko. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya. Jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan, dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho Ilahi karena ridhonya, murka Ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada ilmu, lebih sayanglah pada ibumu. Oh, bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bukannya gunung Tantararang tantan. Kau meminta. Bukan lautan tempat kau menghibah. Bukan pula lautan tempat meminta. Bukan kuburan tempat memohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu jua. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya. Jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Itu yo lagu lanyo dangdut. Iyo lanyo sekarang nangko. Lah Rhoma nan lah irama, iyo nan punyo lah karajo. Iyo kami nan baduo, iyo nan lah pandai pulo. Aden malah nan jo takbir dula. Ayo, kapalo. Aden malah lah kami bari. Sakadar takau. Aden iyo lah kasanang, iyo pinonton nan basamo. Di manolah ka tabuka, lah jo karapai jo puro. Iyo nan tukuah lah jo tambah. Paragihan lah perai sajo. Lagu lah padang pasir. Kan lai dioyak juo. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya tu orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Hindarkanlah semua perbuatan yang mungkar. Hindarkanlah semua perbuatan yang keji. Amalkanlah Al-Quran, jadikanlah pedoman. Biarlah orang benci, asalkan Tuhan sayang. Buanglah rasa dengki, timbulkan kasih sayang. Buanglah rasa dengki, timbulkan kasih sayang. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya tu orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Hindarkanlah semua perbuatan yang mungkar. Hindarkanlah semua perbuatan yang keji. Amalkanlah Al-Quran, jadikanlah pedoman. Biarlah orang benci, asalkan Tuhan sayang. Buanglah rasa dengki, timbulkan kasih sayang. Buanglah rasa dengki, timbulkan kasih sayang. Ojo lagu lah padang pasir lai, namo deyo nan lamo. Iyo lah pado malam kini, kan lai diulang juo. Iyo di mano lah dek kasanang ati, ku imam malam nangko. Di mano ka tabuka lai karapai nan jo puro. Iyo lai kini ka ditukuak, iyo kan ditambahnyo juo. Iyo paragiannyo lai kan lah perai sajo. Kalau jo angku imam padang pasir saleronyo. Iyo kan baitu bana, iyo lai sekarang nangko. Iyo marilah ka dibari. Sapatah jo duo. Ya badaratin, ya badaratin, min haza kulla tamani. Ya barakun, ya barakun. Iyo, itulah bunyinya. Iyo, kalau dipanjangkan, amuah maleo-leo. Iyo, kini lah baitulah. Iyo, baraka eloknyo. Iyo, pado nan taraso kaluakan sajo. Iyo, baolakan bana, iyo lai samalam nangko. Iyo, joko lah nan di ambo, iyo lai nan samarang sajo. Hah? Ndak boleh bandel lah. Inyo ndak boleh galak. Kumbang wah. Ini kepulangan siapa? Wahai sahabat, tolong saudaro. Olah, olah, gara-gara dari kami dari Bandung. Iyo, benar. Samo lah konsep tadi. Inyo ndak boleh galak, inyo galak tu. Awak lah panggalak. Nyamuk minyak muko. Ni tiga ni. Ya Allah, ya Tuhan. Ya, mana racun? Lima ajil kulil. Awak di bawah. Mana? Ni, ya Allah, ni. Mas baik main. Tujuh ribu lalok. Sikit, sikit. Ni, ya Allah. Ya, kan aku. Lagu nak rapi di bawah tu. Bukan lagi, gue salah. Ya. Dia nak salah, nak tentuan. Ya Allah, Tuhan. Ya, pas lah. Ya, pas lah. Ampun. Dah waris putarnya 3 juta. Pasti kalau minta pun 3 juta. Ya. Kako payah. Kami ngecen mahal, ya. Mahal aja. Cuma lah, masih serak. Ya. Nah, berarti ini rekod. Aku lah panik, mana ada pasal ya. Aku lah kau. Itu kena ni. Ya. Lalu pandai mah lagu tu nak rapek awak. Pasang sandu lo. Lagu nak rapek lah mulai ka. Ayah galak-galak tadi, semua suan potong saya.